Khazani takutai buhuksong norokno joton no adibor kahamni khakchangma tei hambaya pharui noroni bwskango thaisa thaini ang tini kok sana bagui social media o ma phaika hingkhai balai kheno kha dumani kha tongthokya kha samani kok tini ang sadharon kaisa civil society kaisa common borok wngui সাধারণ বরংনি থানে কাম খাইনে হনে অংখরই আনি সাকাও media tei nini niko kaisa kuiso political party ni mafia gang rok sob সময় no borok ani samung no kebengui tongo derar nani sikri sokro buna tokna amo haike borok sob সময় no nangui tongmani salsa kebengui salni ni bising salsa kebengya borok ani ugulogo nangui tongo salsa kebengya ani ugulogo কিছুটা মাফিয়া tei কিছুটা media mafia tei কিছু political party rok borok ani ugulogo 24 hour nangui tongmani borok no nugo hingke ang sadharon borok common man ang kuno political person politics ni borok buya tangi ano ani ugulogo aswkai borok nangkha ang sia জনগণ সাইমানাই kaisa samung khainani samung khainani time nangbole mai mairangsa khudi khai abono khopsa bai mairangsa maile daimeya ko yak mosomsa kaise mairangni maino sungma pairiu nge bahai khai no rogasuk kisafan ko samung khaina riya ano kebeng mangtong belai khano khadumani belai khano bukha tongthogya tini ang ani bororok saratirpa ganangai tei koroi nok koroi masaya manengya obohai wngui tongo hingke tini ani chaitok mungbai ang bongno bahai mokol phunuknani ব্যবসা khainani lama phunuknani kisa misa subai borokni basic rights basic requirement no bongni sakao ririnani amon bagui bahai jeng full as a whole Triprasa 15 lakh society no ang kisa misa ani phan bai ani chuk tui khe bongno elevate khlainani thangui tongmani jorao tini asaka kebengmung aboni bagino balai khano kha dukhu mankha miya ni je incident miya 9 jona hingke borok sakao tei bad baki 20-30 jona hingke tolao bongni gunda mafia ka team phaika borok buna tokna ano buna tokna bagino phaimani hingkai sini team tongslapka hingkai sini police rok phaika kok kahamgoi no peaceful to kok salaika hingkai o je cherai rok phaine rok hingkai borok belai khano bagrumui tongo mane aswkai boroni kuno self respect kre okaron respect kre tei borok okaron ni kok nama kre kok borok kajang kok sanane kuno lama kre amo hai unethical unelement borok miya je borok sano akromon khaina phaine rok hingkai tirpa hastini joto lukorok no koyo joto no peaceful maintain khai tongdi Triprasa thangsanai Triprasa no jidongnai sini bwskango sini shotrule sini khangrai roksei sini shotru sung Triprasa kisingo mo haikai samung kebo phano khaimia party sara society o kebo phan samung khaimia amo hai kono constitution kono article to tong Indian constitution to tong je sadharon borok bo khoroksa saisung borok bo অংখরই সোশ্যাল সিস্টেম অংখরই samung tangmaya amo hai constitution to tong Indian constitution ang nugia kho phiaba tini Triprasa ni bisingo no Triprasa ngai ang khoroksa social system o samung tangthani ani thani fake allegation ani poro fake allegation ano ani samung bondo khaina bagai phayo domki homki amo hai phayo ani kwbangma public rokno henosta khlai butok khlaio tei kwbangma jaga ani angbai je samung khaina jongno attack amo hai je social system asaka hamya aborno chung thik khainan bagai masai tolainai bwskango election tebo gunda mafia unethical element rok borokni tomung tebo kotor khai nukjaknai
gabon bagai tibrasa sara tirpani tibrasa joton hojak tongdi kaham kereng tongdi sakham tongdi mokol khlogui tongdi tei bokabo wansukdi जों tamo khainai 76 bosoro tirpra hao जों tirpra je government ni je tribunal tei nini political party ni je phan rok जों yasak sokmai ani tini chini birman kamajak tini जों chini kopalo birman nangjak 76 bosoro जों communal phaisingui thang tongmani kok gabono oroni hoite जों bahai ke yoknani aboni kaida hoise ang samung tang tongmani gano poro kaisa attack kasumani kebingmani kuplo engkai joto tibrasarno koinai kamirogo omohai unethical element hamia samung tangnai buino derarenai buini property damage khainai lutpat khainai amohai borok rokno